Алай гьафтеда муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов Цмуррин хуьре хьана. Ина муниципальный тешкилатдин регьбер, хуьруьн поселенидин кьил Раида Алибековани школадин директор Нариман Агъабеков галаз цӀийи школа эцигзавай чкадал фена. Ина ам объектдал кӀвалахзавай рабочийрихъ ва пешекаррихъ галаз рахана, тамамарнавай кӀвалахрин ери ахтармишна ва ина эцигунар санлай къачурла вири кӀвалахар физвай гьаларал разивал къалурна. Малум тирвал, хуьре цӀийи школа эцигун Шайдаеврин хизанди чпин хивез къачунва. Гележегда школада 120 аял патал вири шартӀар тешкилда. Ина гьакӀни зегьметдин тарсар патал мастерскояр, футболдин мини-поле, патай атай муаллимар патал яшайишдин блок эцигун фикирда ава. Эцигунарзавай устӀарри инанмишвал ийизвайвал, 1-лагьай сентябрдиз школади вичин варар ачухда. Гьа и юкъуз Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов райондин яргъал дагъдин хуьрерикай сад тир Хпуькъизни фена. Ина ам хуьруьн поселенидин кьил Ямудин Ягибекова хуьруьн месэлайрихъ танишарна, чкадин тӀимил комплектдин школада хьана, хуьруьн агьалийрихъ, кӀвалахзавай пешекаррихъ галаз таниш хьана. Малум тирвал, алатай йисара хуьруьз къвезвай рекье Мехкергъин вацӀал муьгъ эцигна, хуьруьз газ гъун патал турбаяр чӀугунва. Алай йисуз Цмурдал кьван рехъ туькӀуьрунин планарни ава. Гьелбетда, дагъларин хуьрер аваданламишуни ва къулай шартӀари чи дагъларал чан хкида.